Tere õhtust, head vaatajad! Käes on 2014. aasta viimane kuu, detsember, ja paljud meist on ilmselt üsna tõsiselt ametis ühe väga pikaajalise ja vana narratiiviga seotud ettevalmistuste tegemisega. Nimelt on saabumas jõuluaeg. Meie täna tahame rääkida ühest teist tüüpi narratiivist või õigemini tuletame meelde meie noore peaministri Taavi Rõivase üht esimest esinemist, kus ta ütles, et tegelikult meile seda uut või pikka narratiivi ju õieti tarvis ei olegi. Sellele järgnes teatud diskussioon eriti kultuuriringkondades, aga kas see siiski oli ehk lihtsalt lapsus lingve, ehk mõtte või sõnavääratus või oli selle taga midagi olulisemat. Ja me täna koos professor Ene Graubergiga, inimene, kes juba nõukogude võimu ajal asutas Eesti Vabariigis esimese erakõrgkooli ja on kasvatanud üles tervel plejaadi ühiskonnategelasi, mõned nendest on praegu ka Eesti Vabariigi valitsuses, seega pikk kokemus ja muidugi meie Ahto Lobjakas, selle uuema põlvkonna esindaja, kellel on siis lisaks sellele Eesti kokemusele olemas ka Lääne-Euroopa kokemus, mida tegelikult asjad üle arutamisel alati erakordselt oluliseks olen pidanud. Proua Ene Grauberg, professor Ene Grauberg, aga me oleme nii kaua tuttavad, et ma julgen siin sinatada. Ole hea, ütle, kuidas on siis selle narratiiviga? Kas Eesti riigil ei ole tõepoolest enam vaja seda narratiivi? Ma arvan, et narratiivist me võime täna rääkida küll. See on väga huvitav teema. Aga võib-olla alustaksime alguses natukene kaugemalt ja püüaksime defineerida või piiritleda, mida üldse ühiskonna all mõista, enne kui rääkida ühiskonna või riigi narratiivist. Ja minule tegelikult meeldib väga Ameerika tuntud sotsioloogi ja filosofi Daniel Belli lähenemine ühiskonnale, kes räägib, et ühiskonda võiks võrrelda justkui kahenäolise Jaanusega, et ühiskond vaatab endast alati ettepoole ja eriti alates valgustusajast on lääne ühiskond, eelkõige tuleviku ühiskond, mis seab kaugemaid eesmärke, püüab seda maailma muuta lähtuvalt oma eesmärkidest, saada sellest tegevusest võimalikult suuremat kasu. See on nii-öelda see homo economicus. Homo economicus ehk majanduse valdkond luuakse uut tehnoloogiat ja nii edasi. Teisalt aga ühiskond vaatab paratamatult ka tagasi. Mõtestab alati mingeid igavesi probleeme elust ja surmast, armastusest ja vihkamisest. Ja see olevikule suunatud ühiskond, see regressi teest lähtuv ühiskond on omane rohkem antiik ja keskajale. Seal domineerib regressi idee. Progressi idee saab alguse valgustusajast tulevikule suunatud ühiskond. Ja siin on nüüd see põhipoint, millest Daniel Bell räägib, et see mõlemale poole suunatud ühiskond kohtub paratamatult olevikus. Olevikus ja olevik, see on eelkõige poliitika valdkond. Ja poliitiline ideoloogia peaks ühiskonnas olema selline, mis suudaks seda vastuolu tulevikule suunatud ja mineviku vaatava ühiskonna vahel lepitada või lahendada. Ühesõnaga poliitiline ideoloogia on ääretult oluline. Poliitika on vahend
ühiskond on eesmärk tervikuna . Ja riik on siis järelikult see , kes seda poliitiliselt , seda organisatsiooni loob , et seda ühiskonda siis nii-öelda koos hoida , suunata . kuni valgustusajani mõisteti riigi ja ühiskonna all ühte ja sedasama . Ei eristatud ühiskonda riigist . See definitsioon , millest Daniel Bell räägib , see on juba niisugune hilisem definitsioon . aga alles uusaja mõtlejad Locke , Rousseau ja eelkõige Hegel . Hegel on see , kes räägib eraldi tsiviilühiskonnast ja riigist . Tsiviilühiskonna ja riigi vahelistest suhetest sõltub , kas meil on tegemist nüüd totalitaarse režiimiga . Totalitaarse režiimi puhul öeldakse , et tsiviilühiskond on koomaseisundis  praktiliselt tsiviilühiskonda kui sellist ei ole üldse olemas . Nüüd autoritaarse režiimi puhul tsiviilühiskond või riik natukene jälgib , kuulab , vaatab nurgast , mis midagi toimub ja püüab kaudselt reageerida . ja demokraatlik ühiskond on siis selline , kus toimub pidev kommunikatsioon tsiviilühiskonna ja riigi vahel . Me võime muidugi mõelda selle skeemi raames , kas Eesti puhul on tegemist siis nüüd autoritaarse režiimiga või demokraatliku režiimiga . Nüüd tulles tagasi küsimuse juurde siin Taavi Rõivasest ja narratiividest , siis mida Taavi Rõivas tegi , ma ei tea , kas teadlikult või mitte , aga ta suhtestas ennast ühe väga kaasaegse , isegi noh , viimase paari aasta Euroopa poliitilise trendiga , mille nimi on tehnokraatia või tehnokratism , eks , mis põhimõtteliselt meie vaatepunkt või meie elus siin või meie riigis ütleb seda , et kõik oluline on paika pandud , nagu Reformierakond , see on selle reformierakondlik ideoloogia , et kõik on paika pandud , nüüd elage . ärge tegelege selliste suurte raskete küsimustega , need on otsustatud ratsionaalselt . või on keegi , kes teie eest otsustab . või ükskõik , aga juba on otsustatud ja meie oleme mehaanikud , teie elage siin riigis , mis nüüd tiksub , eks . ei ole vaja mõelda , kuhu ta tiksub või mis iganes , elage enda elu vaba , nagu vabad inimesed . aga Lääne-Euroopas traditsiooniliselt ja ka täna ja ka tulevikus on muidugi teine poliitikavorm olemas , mille suhtes see kogu see tehnokraatia värk näib nagu mis ta on inglise keeles , aberration , tähendab , näib nagu teatud mõttes väär või ajutise arenguna , nagu oli Kreekas oli korra tehnokraatide valitsus , Itaalias oli , aga see on möödaminev nähtus , eks ikkagi tuleb tagasi tulla demokraatia või tuleb tagasi tulla poliitika juurde . et narratiiv siiski on . täpselt , ja poliitikas võitlevad narratiivid ehk visioonid tulevikust , mida ei ole võimalik päris sellises vanas arenenud demokraatlikus ühiskonnas tasalülitada lihtsalt lausega , riik on olemas , elage , nautige vabadust . kõnelemata sellest , et meil oli üks Fukuyama nimeline mõtleja Ameerika Ühendriikides , kes pärast Berliini müüri langemist ütles , et nüüd on üleüldse tore aeg kätte jõudnud , ajalugu on lõppenud ja tegelikult ilmselt viidates sellele samale mõtteviisile , et nüüd on kõik valmis , meil on ideaalmudel olemas , palun elage . aga et igal mündil on kaks külge , ma tahaksin väga lühidalt tsiteerida Margaret Thatcherit , kes ilmselt ei ole selle laua ääres võib-olla kõige populaarsem selline , kellel pole kõige populaarsem kuvand , aga kellelt pärineb minu arvates kõige parem selline kahesõnaline kommentaar sellele , ajalugu on lõppenud , mis peale tulevad öelnud , et ahaa , rumalus algab . kui nii tõesti on , eks , et ühesõnaga see on nonsense , et ajalugu on lõppenud . Thatcher ütles ka , et aga mis on ühiskond ? Ta liialdas , ta muidugi , ma loodan , et liialdas . ma tahaksin tähelepanu pöörata nüüd Heideggerile , sellepärast et Heidegger just ütles niimoodi , et tulevik ei ole see , mis ei ole veel tulnud ja minevik ei ole see , mis on juba möödas , vaid tulevik ja minevik on kestvalt meiega olevikus . see tähendab , kui me lahendame mingeid probleeme ka Eesti ühiskonnas , me peame mõtlema nii tulevikule kui minevikule , nad on pidevalt ja kestvalt meiega . kuivõrd me seda teeme , sellele ma ei oska vastata . inimene on jah olend , kes ennast projitseerib alati
Muidugi ma, kuivõrd meie saate pealkiri on rahvaadvokaat, siis minu ülesandeks on tegelikult võibolla esitada ka seda sorti küsimusi, mis kindlasti väga paljude meie kaasumaalaste peas ringlevad, sest olgem ausad, riikluse ajalugu on Eestis ju väga lühike, kui me võrdleme mõningaid riike, kes võivad oma riikluse ajalugu juba aastatuhandetega loetleda ja arvutada. Aga teisest küljest muidugi ikkagi, et mida see riik Eesti rahvale ja ütleme sellele põlvkonnale, see taas iseseisvumine tegelikult ju toimus ajalugu ja seda ajateelgi arvesse võttes tegelikult ju alles eile. Ja mis see riik ja missugust eesmärki siis tegelikult nähti, riik pidi andma eestlastele vabaduse ja iseseisvuse otsustada oma asjade üle. Ja see väga lihtne definitsioon tegelikult on ju just kui nüüd realiseerunud. Meil on oma riik, meil on olemas oma põhiseadus, meil on seadusandlus, mis määrab selle, kuidas me siin riigis peaksime toimetama, mis on lubatud, mis ei ole lubatud ja vabadus on midagi niisugust, mille üle võib ju alati vaielda, eks ole, vaba millest ja vaba milleks. Tegelikult viimane nendest küsimustest on palju olulisem kui see, et olla vaba millestki. Aga ma tahaksin nüüd paluda teil jätkata seda arutelu just lähtudes sellest, et nende inimeste jaoks võib-olla isegi sobib väga hästi see lausung, et narratiive pole enam vaja. Riik on ju loodud, me oleme iseseisvad, me oleme põhiseaduse järgi demokraatlik riik. Milles siis veel probleem on? Mida me peaksime siis ikkagi muutma? Kas Eesti on demokraatlik riik? Mäletan 80. lõpp. 90. aastate algul oli põhiline oma riik, vabadus, see oli see märksõna ja ideoloogias kui sellisest me ju eriti palju ei rääkinud sellepärast, et me olime ühte ideoloogiat juba tundnud ja me tahtsime lahti saada just kui kõik võimalikest ideoloogiatest. Väga populaarne oli tol ajal Friedman. Oli. Paljud isegi ei teadnud, mis ideoloogiat ta esindas. Mina mäletan niimoodi, et minu ülesanne oli siis peaministrile leida nüüd raamat Friedman, see vabadusest, mis tal hiljem, aga tol ajal ei olnud. Seda oli lausa võimatu saada. Ma pöördusin siis Ivi Eenma poole, kes tõi mulle Rootsist ühe oma tuttava riiulilt selle raamatu ja siis läks see, see on reaalsus, toon peale laua raamatuks. Seda loeti siis ja selle järgi siis juba natukene isegi käidi, võeti vastu esimesi samme ja ma mäletan, et 90. aastate algus väga initseeris ka niisugust neoliberaalset poliitikat. Võibolla tolla ajal ta isegi oli õige, et sellest eelmisest ideoloogiast lahti saada, siis ju väga toetati kõik võimalik eraalgatust, erakoolid, eraülikoolid, see oli ju riiklik programm, eks ole. Ja see minu meelest kestis kuni liitumiseni Euroopa Liiduga 2004 ja siis kuidagi hakkas see asi hoopis teistmoodi keerama, siis hakkas igasugune ideoloogia taanduma, sellepärast, et korraldused ja käsud üldjuhul, nii palju kui mina oma valdkonnas olen kokku puutunud, eks ole haridusvaldkonnas, tulevad üldjuhul Euroopast. Kuigi haridus ei ole nüüd otse Euroopa direktiividele allutatud, aga ikkagi kaudselt need mõjud on suured, tulevad OECD vaatlejad, räägitakse siis või öeldakse ette,
et kuidas tuleb Eesti seadusandlust muuta ja ma ei taha nüüd hoopis oma valdkonda, haridusvaldkonda minna. Millest me peaksime kindlasti millest me räägime eraldi, aga ma ütlen, et ka nüüd see, et 2008 muudeti ülikooli seadust, kus defineeriti ülikooli kui ainult teadusülikooli, vaat sealt on väga paljud probleemid alguse saanud. Maailmas on väga palju erinevat tüüpi ülikoole, ka Ameerikas on teadusülikoole väga vähe. Ja on ka väga erinevaid. Väga erinevaid, ja riigimudeleid just, ja on väga palju samuti. Erinevaid hakati ühte mudelit, eks ole, niimoodi kuidagi, ma ei ole niimoodi poliitikas nüüd viimased 10 aastat osalenud ja ei ole niivõrd kursis sellega, mis Toompeal täpselt toimub nendes koridorides, valitsuskoridorides, aga mul on küll niisugune tunne, et väga paljud sammud tulenevad siis juba Nizza ja Lissaboni lepingutest, kus no põhiprobleem tol ajal sai ka rektorina käidud erinevatel foorumitel Euroopas ja põhiline asi, mis räägiti sellest, et Euroopa ei ole konkurentsivõimeline võrreldes Ameerika Ühendriikidega ja ikka piiluti kogu aeg sinna poole üle ookeani ja see nüüd efektiivsusele rajatud ühiskond nüüd Ameerika eeskujul sai ka Euroopale mudeliks ja minu arvates väga paljus. Sellest on ka järgmistel aastatel räägitud, kuigi Eesti eripära on selles, et meil ei räägita ju tõesti nüüd sellest ideoloogiast, et see on, kas ta on siis neoliberaalne või, milline, või on ta konservatiivne või neokonservatiivne. Sellest ei räägita, aga just kui tulevad instruktsioonid kuskilt ja selle järgi tegutsetakse. No tõele, kui nüüd päris aus olla, siis kuivõrd ma olin esimese ja teise Riigikogu liige pärast nõukogu okupatsiooni lõppemist, siis olgem ausad, ikkagi küllalt palju Eesti riigi arengusuundi kindlaks määravaid seadusi, raamseadusi ja otsuseid, need olid siiski omakorda ka meile juba nii-öelda jutupunktidega ette antud nii IMF-ilt, Maailmapangalt. Nii et tegelikult see suunamine algas ikkagi kohe algusest peale, ainult et mitte kordagi ka selle esimese 3 aasta jooksul, mäletate, esimene või 2,5 aastat tegime tões, esimene Riigikogu ei kestnud mitte 4 aastat. Järgmine läks siis juba sellesse tavalisse tsüklisse. Ma ei mäleta, et oleks kordagi nii-öelda nimepidi nimetatud neid ideoloogiaid või neid ideoloogilisi aluseid, millest me tegelikult juba tookord tegelikult lähtusime. Aga siin on selline strukturaalne probleem, eks Eesti on väga väike ühiskond, väga lühikes ajalooga, vaba ajalooga, nagu juba mainitud, eks. Igasugune nii-öelda paremate või heade praktikate laenamine, mis on vältimatult siis meie osaks, eks, saab toimuda sellises väga ütleme, rudimentaarses vormis. Eks. Me näeme asju, mida mujal on tehtud, me võib-olla oleme tuttavad natukene selle debatiga, aga meil ei ole inimressurssi, et seda debatti absorbeerida üks ühele, ehk siis selle sügavuses, selle ajalises kestvuses, selle inimnumbris, kes on nagu selle, ütleme, mingi teema koht midagi kirjutanud, me ikkagi lihtsustame, eks see võtame üle siis mingi ideoloogilise sellise stambi ja see siis tekitab meil need probleemid ja pinged, aga teistpidi jälle ma tahaksin nagu tuua tähelepanu alla ka selle mündi teise poole, kui me seda ei teeks, eks, kui Eesti poleks teinud seda, mida ta tegi siin 90. aastat alguses ja oleks üritanud elada selle poliitilise kultuuri pinnalt, mis meil oli tollal olemas, eks, ja arvestagem jällegi, et riik on alati mingisuguse poliitilise kultuuri mingite õigeks pidamist nagu kehastuskivistuseks. Oleksime kivistunud ära selle, mis meil oli, me oleksime suure tõenäosusega saanud 5-10 aastaga mingisuguse Soome aktsendiga Valgevene, eks. Kahjuks või õnneks, mis teab, aga ühesõnaga see hüpe tulevikku tuli ära teha ja selles mõttes ma tugevaksin seda mõtet teilt, et see, mis iganes, kuidas iganes me kutsume seda
neoliberalismiks või milleks iganeks, eks esimesed 5-10 aastat selle äärmiselt vajalik. See ei tähenda seda, et mis nüüd toimub, oleks äärmiselt vajalik või õige ja see on see sama narratiivi küsimus ja kõik muu, eks. Meil on selle riigi ja ühiskonna suhtega probleeme, aga noh, need on probleemid, mis tuleb lahendada ajaga ja tuua ühiskonda ja riiki lähemale. Mõistes alati, et riik on paljuski maale toodud ja ühiskond on see, mis on ette antud, eks? Ja me oleme, ja sa osutasid ka väga õigesti sellele tõsiasjale, et põhiseaduse järgi ja seaduste järgi meil ei ole ühte ideoloogiat, nii nagu oli Nõukogude Liidus ja sellest kõrvale kaldumine teadagi lõppes, kuidas, et meil on mitme partei süsteem ja ideoloogiaid peaks tegelikult väga palju olema, aga sellist ütleme siis niisugust programmilist, ideoloogilist diskussiooni Eesti Vabariigis, mida aasta edasi me tegelikult järjest vähem näeme. Olenemata sellest, kui me võtame ka see sama Riigikogu, mille valimised toimuvad 1. märtsil ja kõik see ju täna on erakordselt aktuaalne, siis kui me vaatame ajaloos ka tagasi, noh, võtame näiteks kas või need Europarlamendi valimised või ennem seda kas kohalikud või ka Riigikogu valimised, need loosungid muutuvad aiva lühemaks, vabandust väga aiva tühjemaks. Aga samal ajal tundub, et just kui on kusagil mingisugune üldine trend, mida tegelikult kogu see areng ikkagi järgib, olenemata sellest, mida ühest või teisest programmist tegelikult lugeda võib. Ene? Jah, minu arvates väga oluline oleks mõista ka seda, kui me räägime Eesti ühiskonnast või riigist, et mõista seda laiemat konteksti, mis maailmas toimub. Ja kui me räägime narratiivist ja paradigmaatilistest muudatustest ühiskonnas, et mis seal salata tõesti, me elame ju praegu täiesti uues niisuguses murduvas ühiskonnas, kus siis kõik need modernistlikud suured lood, suured narratiivid ongi murdumas vabadusest, tõest, progressist on murdumas ja kogu see industriaal ühiskond on asendumas ju infoühiskonnaga. See tehnoloogia, see väga kiire tehnoloogia areng on toonud meid ju täiesti uude situatsiooni. Noh, juristid isegi ütlevad niisugust asja, et ühiskond muutub nii kiiresti, et seadused ei suuda järgi tulla. Professor Müllerson armastab selle peale öelda, et ka seadused ei peagi muutuma, seaduste tõlgendused peavad muutuma uues situatsioonis, uues kontekstis. Ja kui me räägiksime natukene üldisemalt ka nendest muudatustest, mis ühiskonnas toimuvad, siis ütleme üleminekust industriaalühiskonnast infoühiskonda, siis väärtuste süsteemis, modernistlikes väärtustes, postmodernistlike, see tähendab, et suured lood ei legitimeeri enam midagi, ei legitimeeri midagi. Kuidas siis küsimus on üldse, et kui suured lood ei legitimeeri, kes siis otsustab, mis on õige, mis ei ole õige. See nõuaks üha rohkem dialoogi siviilühiskonnaga, et mida siis teha edasi, eks ole, ka poliitikas. Sellepärast, et poliitika on ju ainult vahend ja ühiskond on ju eesmärk, eks ole, aga kui dialoog puudub laiemas kontekstis ja kui me räägime sellest, et tänapäeva niisugused suured muudatused ühiskonnas, et isegi rahvusvaheline ühiskond, mis hakkas kujunema 1648 pärast Vestvali rahu sõlmimist, eks ole, kui riiklus tänapäevases tähenduses ja rahvusvaheline ühiskond hakkas kujunema, et see ühiskonna, see rahvusvaheline ühiskonna korraldus on ka murdub. Mis siis praegu maailmas toimub? Võiks ju arutleda niisuguste asjade üle. Võib-olla siis me mõistame paremini ka neid muudatusi, mis meie ühiskonnas toimub. Ma tahakski võib-olla natukene oponeerida või täpsustada või mis iganeseks. Sama loomulikult see narratiivide seos postmodernismi ja modernismiga, see on selline aksiomaatiline
tõdemus, aga selles minu arvates jääb nagu varjule see aspekt, et kogu see postmodernistlik murdumine ja eri tahkudeks ja peegeldusteks ja mis iganes lagunemine, eks? Suhteliselt elitaarne fenomen. See ei puuduta tingimata kogu sellist, noh, ütleme, kogu avalikust, isegi suurt osa avalikust alati. Avalikus ei ole lihtsalt teadlik nendest trendidest ja kõikidest moodsatest asjadest, eks. Teatud määral ta muidugi on mingid sellised süvaprotsessid, nagu ütleme, selle sama, ütleme, mis nad on siis IT-tehnoloogiad ja kõik need nutitelefonid ja mis iganes, mis murravad tõesti nagu reaalsust. Aga lõppkokkuvõttes, kui me vaatame seda, mis on juhtunud viimase 10-20 aastaga, näiteks kas või Euroopa näiteleks, siis on meil olnud faas, kus, mis on olnud väga tehnokraatlik, ühte või teistpidi, mitte ainult Kreekas ega Itaalias, aga ka üldisema, kõik Lissaboni leppid ja Nitsa leppid, Euroopa Liidu areng viimased, ütleme, peaaegu 20 aastat on olnud suhteliselt tehnokraatlik, üritab ideoloogiaid vältida paljudel erinevatel põhjustel. Ja mis on nüüd juhtunud? On juhtunud see, et narratiiv tuleb tagasi, eks märkame, aga tulebki tagasi nagu altpoolt rohujuure tasandilt. Vaatame Prantsusmaad, seal on paar väga sellist lihtsat ideed, nüüd tuleb välja veel, et Venema poolt finanseeritud. Vaatame Suurbritanniat, immigratsioon, lihtsa inimese elu, see püha Jüri lipp, nii edasi, eks. Vaatame Eestit. Ma ei saaks öelda, et meil narratiivi ei ole. See on üks narratiiv, mis läheb, mis tõmbab iga ühe käima kohe, kui see lastu lehte või meediasse ja see on Eesti Venema suhted, eks. Meil oli, see läheb tagasi nendes ekstaasidest rääkides, läheb tagasi meie varasemasse ajalukku, eks. Seal on meil, mis on selle keskaja ajalugu teine köide või mis iganes, eks. Mäletate seda? Jaja, mis diskussioon, diskussioon eks. Ja nüüd teises otsas on... Röövite meilt ajaloo ära. Täpselt. Teises otsas on Evald Okase pannoo, eks, mis tuleb üles. Ja no, probleem teatud mõttes ongi selles, et vähemalt tegelikult ütleme niimoodi, et Taavi Rõivasel on formaalselt kindlasti õigus, kui ta ütleb, et narratiivi ei ole, sest et seda narratiivi meil vaja tõesti ei ole, sest et sellest saab väga halva poliitika. Aga narratiivi jaoks koht on selgelt avalikkuses olemas. Millele siis tegelikult päris pika aega, ma usun, Eesti üldsusel see arusaam riigist on baseerunud ja toetunud, see on ju ikkagi see enne teise maailmasõja eelne Eesti vabariik, mis oli rahvusriik, aga samal ajal no, ajaloolastena me teame, et tegelikult siis, kui Eesti riik astus ka iseseisva riigina teiste riikide perre, oli tegelikult juba rahvusriikide loojang alanud, ometigi meie jõudsime nii-öelda pidulaua äärde sellel hetkel, kui see oli veel väga tõsine teema, andis tegelikult tohutult karme reminessentse, kui me mõtleme teise maailmasõja peale, aga nüüd, kui me asusime taastama Eesti iseseisvat riiki, siis me tegelikult otsustasime, et me läheme tagasi sinna, kus me ennem teist maailmasõda lõpetasime. Ja see ei ole lihtsalt küsimus sellest, et kas keegi saab tagasi maad ja majad ja põllud, mis tegelikult võibolla oli ka ennem teist maailmasõda hüpoteegi all ja mis tegelikult need võlad tegelikult nendele kingiti ja need, kellele ei olnud omandid, jäid kogu sellest lõbust ilma, siis tegelikult see peegeldus ka seadusandluses. Ja see on nüüd niisugune, nagu inglased ütlevad, niisugune tricky thing, et me just kui selle rahvusriigile omase seadusandluse raamides hakkasime tegelikult ühte teist riiki ehitama, aga me ei nimetanud ja teisi ideoloogiaid ajama, aga me ei tahtnud seda nimetada. On olnud üks erakond, kes on sellele liinile noh, vähemasti sõnades ja ka programmiliselt kindlaks jäänud, see on Isamaa liit, eks ole, Isamaa ja Respublika liit, aga ka ainult sõnades, sellepärast, et kui nii võtta, siis üks neoliberalistliku majandusmudeli noh, nii-öelda Eestis selle realiseerimist alustas ju mitte keegi teine kui Mart Laar. Nii et tegelikult meile näib, et meie eesmärgiks on olnud alates 1991 on rahvusriigi taastamine, aga tegelikult seda rahvusriigi ei olegi võimalik enam taastada, sest nii nagu professor Grauberg, aga sina te mõlemad ütlete, kogu situatsioon on põhimõtteliselt muutunud. Ja see narratiiv on ka liiga minevikku suunatud. Lääne ühiskondade narratiiv on ikka rohkem tulevikku suunatud ja
minu arvates rahvas, tsiviilühiskond siiski vajab narratiivi, olgu selleks siis kas vabaduse, tõe, progressi, tõe tunnetamise ideed ja eesmärgid pole ju kunagi lõplikult määratletud. Kõik sõltub ideest, mis võib kord ennast avada võib-olla heaolu, kord sotsialismi, kord kommunismi idee kaudu, aga kuidas siis ühiskond saab legitimeerida üldse võimu? Üks on see seadusandlus, aga legitimeerimine tähendab võimu legitimeerimine. No ütleme näiteks, kui avaliku arvamuse uuringud näitavad seda, et pikka aega olemasolevat võimu on toetanud alla 40%, eks ole elanikkonnast, aga võim ikka püsib, ei otsi mingit kontakti, siis ka elanikkonnaga diskussiooni ei ole. Ja minu arvates see ei ole niisuguse demokraatliku ühiskonna näitaja või noh, minu arvates väga hästi Taagepera oma erinevates artiklites räägib kahte tüüpi demokraatiast. Üks on niisugune enamusdemokraatia, teine on konsensusdemokraatia ja just konsensusdemokraatia peaks olema midagi niisugust, mis Eestile sobib, see pidev konsensuse otsimine erinevate partneritega ja see on väga oluline. Seda praegu Eesti ühiskonnas ei ole. Sa võid lõputult ju kirjutada erinevaid artikleid. Vanasti 90. aastate alguses, kui sa midagi kirjutasid, siis olid erinevad foorumid, kutsuti ja arutleti. Nüüd on niimoodi, et sa kütad just kui õhku, eks ole, ja seetõttu kuidagi minu arvates kui siiski peaminister ütleb, et narratiivi ei ole ja küll fikseerigu, aga öelgu siis edasi, et me peame leidma oma narratiivi. See riik, mida me maale toome, jah, sellel on muidugi väga oluliselt juures rahvusriiklikud sugemed ja siin on olemas ajaline nihe, eks, et sisuliselt meie debatt käib 19. sajandil Lääne-Euroopas lahendatud asjade üle ja teatud mõttes kõik on õige, aga meil on oma selline vint antud sellele peale, mis on minu arvates olulisem ja see on see õigusjärgsuse vint. Ja siit tuleb hoopis oma, et suhe sellel riigil mõistetega nagu seadus, legitimatsioon ja kõik see ja see on hoopis teistmoodi nihkes veel. Täna meil on sellises meie mikrokosmuses need nihked ja meil on näiteks kõik oleks nagu paigas ja päris õigusjärgselt ja ka ütleme rahvusvahelise õiguse kohaselt OSC on annud meil ikkagi lõppkokkuvõttes selle imprimatuuri ja Euroopa Liit võttis meid sisse kopanagi nagu kriteeriumid on täidetud, eks ja nii edasi. Aga kui me nüüd vaatame näiteks seda sama rahvusküsimust, siis meil on ja küsime endalt, kas on olemas meil vähemustel tee kodakondsuse juurde. Täiesti on, aga see käib läbi eestlaseks saamiseks. Ei ole, tähendab nende subjektsust tunnustatud sellel viisil, mis ta oli nagu noh, ütleme, nendes riikides, kes kunagi kodakondsus endal paika panid, kus riik oli põhimõtteliselt subjektide kogum, eks? Või tähendab riik oli ülem, siis subjektide kogumi suhtes meil on see subjektide kogum lõigatud kaheks tükiks. Eks? Ja meie riik nagu, et meie Eesti riik siis kohtleb neid, kes tegelikult on selgelt alalise igaveseks siin, mitte ainult kodanikud, vaid ka need mitte kodanikud, kellel ei ole kodakondsust, kes on elamislubadega. Eks? Nad ei lähe ära, aga riik kohtleb neid kui kellegi teise probleemi. Ja pakub neile lahenduseks siis, et saage eestlasteks ja olete kõik on okei. Väga eripärane Eestile ja ma lihtsalt ühe lausega või kui me räägime jälle riigi ja ühiskonna suhtestatusteks, siis vahel üliks on ju parteid meil, eks. Ja need parteid, nagu varem ka natuke jutuks oli, ei ole meil päris sellised, noh jällegi läänest üle võetud, nad ei saagi olla, need on, parteid on see kontaktpind, kus see, mis on meie oma ja see, mis on sisse toodud kohtuvad, eks. Mis juhtub ja paratamatult on see, et parteide suhe meil, ütleme, demokraatliku poliitikasse on, ma ütleksin, sarnane sellele, mis oli võib-olla Eesti, eelmise Eesti ajal, siis aktsiaseltsi puhk ja pojad suhe kapitalismi, eks. Erakordselt vaimukas tähele pole. See oli väga huvitav, jah. Aga muidugi, noh, ma arvan, et teema on tegelikult tõepoolest nii lai, et me jätkame seda ka järgmises saates, aga tuleme nüüd selle juurde tagasi, et on detsember 2014 esimesel
märtsil 2015 on Eestis järjekordne demokraatia pidupäev. Meil kõigil on võimalik minna ja avaldada oma arvamust valimiskastide juures ja selleks, et otsustada, mille või kelle poolt valida, peab teadma, kas mille vahel meil tegelikult valida on ja kas üle üldse on tänapäeva maailmas veel sellisel väikesel riigil nagu Eesti olemas oma valikuid. Mina pean ütlema, et minul on küll suuri raskusi, ega ma ei oska öelda, kui suuri narratiive ei ole, siis on ka väga raske valida, sellepärast, et võib ju praeguste parteide järgi, nende eelmise tegevuse järgi otsustada, et IRL ilmselt esindab rohkem niisugust konservatiivset suunda, rahvuslikku suunda. Kuivõrd nüüd teda võib võrrelda nüüd neokonservatiivsusega näiteks Saksamaal või mõnes teises riigis, ma ei ole siin pädev, otsustama. Võin ma küll öelda seda, et nüüd juhtiv partei, kes praegu või pikalt võimul on olnud Reformierakond, nüüd minu arvates on püüdnud oma konkreetse tegevusega küll esindada nüüd niisugust otseselt sellist praegusaegset neoliberaalset suunda, et toimuvad ühiskonnas mingid muudatused seadusandluses, eks ole, nii nagu see viimane töövõime reform, kes nüüd natukene on kursis sellega, mis maailmas toimub, siis see on ju tegelikult üleminek heaolu ühiskonnalt tööühiskonnale. Tööühiskonnale sellest palju ei räägita küll, kuna ideoloogia ei olegi nagu oluline, on oluline konkreetsed sammud, on oluline Euroopa soovitused, reformid makstakse Euroopa poolt kinni. Tegelikult hõlmab see töövõimereform rohkem kui 100 000 Eesti elanik. Eks ole, kujutage ette ja seda tahusta, sellest tahustast ju üldse ei räägita. Ei räägita sellepärast, et neoliberaalne ideoloogia tänapäeval ütlebki, et ei ole vaja suuri lugusi. On see protofaas, mida suuri lugusi teavad ainult väga vähesed, kes selgitavad siis tõesti praegune ühiskond. Infoühiskond on niivõrd muutunud, et väga palju tõsiseid probleeme, millest võibolla järgmisel korral räägime, aga siin juures ütleksin, et toimub üleminek siis ilma selgitusteta uude ühiskonda, mida on nimetatud siis tõesti tööühiskonnaks ja tööühiskonnas tuuaksegi tavaliselt, kui lugeda nüüd välisautoreid ja neid ja programmilisi dokumente tuuakse välja 3 faasi. Üks on see protofaas, kus siis teoreetiliselt selgitatakse, miks on vaja ülemineku heaolu ühiskonnas siis nüüd tööühiskonda. Teiseks on juurimise faas. See tähendab, et reformidega tuleb hävitada eelmise ühiskonna struktuur, mitte seda selgitades, vaid reformi läbi seadusandluse läbi viies. Ja teine on ja kolmas on juurutamise faas. See on tähendab selle reformi viimine juba laiadesse siis nii-öelda massidesse. See on 3 põhilist faasi ja mina küll ei ole juhtunud kuulama või kuulma, et meil niisugustest asjadest räägitaks. Võiks siis rääkida, milliste probleemide ees kaasaja ühiskond on. Muidugi on kaasaja ühiskond väga muutunud, eks ole. Tehnoloogia väga kiire arengu tulemusena, see on eelkõige linna ühiskond. Kui siin veel sajand tagasi maal elas võibolla kuskil 40-60
60% elanikkonnast, siis praegu 4-6% maa on ju jäänud tühjaks. Tullakse ju linna. Miks tullakse linna, eks ole? Kas võibolla ka riigipoliitika võiks neid asju natuke reguleerida, et see liikumine ei oleks nii suur? Ja mis siis üldse ühiskonnas toimub tehnoloogia väga kiire arengu tulemusel? Võibolla see üleminek nüüd tööühiskonda ongi õige, et kõik peavad tegema tööd, kes vähegi liikuda jõuavad, eks ole, toetusi saavad ainult need, kes teevad. Ja need reformid on ju läbi viidud, eks ole, Inglismaal juba Thatcheri ajal, kui hävitati ametiühingud, eks ole, Saksamaa on viimased 10 aastat hädas nende reformide läbiviimisega ja probleemid on väga tõsised. Milles, võib öelda, et siis järelikult vähemasti meil on täna võimalus osutada väga tõsisele intriigile seoses eelolevate Riigikogu valimistega, sest lehitsesin 4 suurema ja ka tegelikult mõne selle erakonna programmilisi dokumente, kes täna Riigikogus ei ole, aga me teame, et neid Riigikogu erakondi on meil täna 4, siis Reformierakonna programmiliste dokumentide järgi arvan ma, et see, millest praegu Ene Grauberg rääkis, on selge niisugune siht liikumiseks tööühiskonna poole. Küll aga loen ma Keskerakonna programmist, et eesmärgiks on heaoluriik, õigusriik ja sotsiaaldemokraadid, kes on oma uut programmi vastu võtmas, nagu ma sealt lugesin, aga viidates eelmise Riigikogu valimiste ajal vastu võetud poliitilisele manifestile, oli ka seal selgelt sõnastatud, et meie eesmärgiks on heaoluriik ja inimeste ja kodanike riik. Nii et nüüd on ju tegelikult täiesti selgelt intriig ja küsimus valijate jaoks püsti pandud. Millist riiki me siis ikkagi pärast 2015. aasta Riigikogu valimisi ehitada tahame? Mul on tunne, et need valikud on ikkagi suuresti käest võetud ja meil ei ole ka valijatena ega kodanikana sellist mõju, nagu ma arvan, et võiks olla või peaks olema. Ja sinna pole mitte midagi parata tööhõive või tööoluriik, kui tõlkida otse eesti keeles workfare. See on minu arvates vältimatu ja siin on hoopis nagu olulisemad aspekte, kui siin tuhande või ma ei tea, mitme inimese võimestamine, puudegi inimese võimestamine. Eks? Siia kuulub ka see sama teema näiteks, mis on pensioniea tõstmine ja nii edasi. Selle küsimus on lihtsalt selles, kuidas riik omadega välja tuleb ning oli pikk periood, kus oli võimalik laenu võtta ja teha igasugused asju, eks, mida on läänes tehtud. Meile see enam kättesaadav ei ole. Meil tuleb see riik, seda riiki pidada teatud mõttes nagu ettevõtet, kirjutas sellest ka riigikontroller. Laenu teatud mõttes võibolla saaks võtta, aga no, igal juhul tuleb tegutseda ratsionaalselt ja ma arvan, et see on osa sellest ratsionaalsusest ning kui Euroopa Liit selle kinni maksab, mina võtaks nende kahe käga vastu nagu selle sama mäo ristmiku, eks ta on kole ja võibolla mõtetu, aga ta mingit kasu kellelegi toob ja samamoodi ka puuetega inimestega loomulikult oleks parem, kui meie kultuur kohe muutuks nagu Soome või Rootsi kultuuriks, kus puudega inimene on täisväärtuslik liiga ühiskonnas. Aga noh, kui me alustame nii-öelda sellest tähest kuuse otsas, eks no, last olla seal. Et nagu te aru saate, juttu jätkub meil veel kauemakski ja et me seisame ristteedel, on kindlasti tänase arutelu üks tulemus. Aga kuivõrd on detsember ja üks vana narratiiv, üks ilus narratiiv sellest, et on tulemas jõuluvanad ja toovad headele lastele kingitusi ja meenutavad meile kõigile, et kõige tähtsamad ka tänaste arutluste valguses on ikkagi need noored väikesed lapsed, kes täna Eestis ja igal pool mujal maailmas sünnivad ja kes tegelikult ootavad ilusat tulevikku ja sellest kõigest me räägime juba uuel 2015. aastal loodetavasti nii selle sama kui ka uue seltskonnaga. Head jõuluaega teile, head vana aasta lõppu ja ilusat uut aastat. Aitäh!
Thank you.